Dans BFM. Le meilleur du son dans ta radio. Bonsoir, chers auditeurs, chères auditrices. Vous êtes sur Dambé FM et aujourd'hui, ce soir, j'ai l'honneur et l'avantage de vous présenter notre nouvelle émission consacrée aux femmes que j'ai nommée Esprit de femme. Alors aujourd'hui, je suis avec Daoulé Diawara qui va nous en dire un peu plus. Bonsoir, salam alaikum, salam alaikum. Radio Dembe FM ŋa wa baka na xa kuɲi, na bugu na auditeur nun kuɲi, nanti lenki ni kota xoray. Kota be Radio Dambe FM ga da a sigindi yaxarun danŋa ni nanti a toxo ŋa ni Esprit des femmes, pour que yaxarun na li moxon ko, ginaye sunaye gi kamma, xeeri be gi kamma, toraŋe be gi kamma, na koyi lenki, nanti o do yaxaru lawa masalana, o do yaxaru lawa ho kono. N toxo ni Jawlen Jawara, i ga tini Didi Jawara. Donc, sasa kundu, o warini digamen tenkundi, o mare ɲaxare ŋa, ken toxo ŋa ni Betty. Bonsoir, bonsoir, bonsoir. Donc, je suis Betty Honoré, je suis travailleur social. Donc, aujourd'hui, on est là pour présenter, en tout cas, ce qu'on va faire dans les semaines à venir. Voilà, Esprit de femme. Donc, l'objectif, c'est vraiment de permettre aux femmes d'avoir la parole, un espace d'expression. Donc, à toutes les femmes, qu'on soit femme au foyer, femme d'affaires ou femme d'affaires, comme on dit. Voilà, femme politique, femme libérale, quel que soit votre statut en tant que femme, cet espace est dédié à vous. Il est là pour vous permettre de vous exprimer, de présenter votre business, de présenter vos projets ou d'avoir juste un lieu d'expression. Donc, Esprit de femme pour les femmes et les femmes pour toujours. Je passe la parole à Mama Doucouré. Oui, bonsoir. Alors donc Mama Doucouré, je suis une militante féministe depuis 20 ans maintenant. Donc voilà, on va parler, comme l'a dit Betty, de tout ce qui concerne les femmes, les violences faites aux femmes, le droit des femmes, tout ce que les femmes, elles ne sont pas seulement que des victimes, mais aussi des entrepreneuses, des chercheurs, des expertes, partout. On va visibiliser la femme, la femme ouest-africaine. Et ce soir, on a l'honneur et l'avantage d'être avec un homme très féministe, monsieur Adama Seck, voilà, qui va nous en dire un peu plus sur lui et sur ce qu'il va faire sur la radio avec nous. Assalamu alaikum, assalamu alaikum, Dambe FM tirinkandano. O da xa su kuɲi auditeur su ga tirinkene ke waxati ya. Jamanu ku man men ko mantenga na wutu i ga tin noquni beni danga terroir ŋa ma diaspora ŋa. Yo soninke ga tirinken noqu su ya, o da su kuɲi, o da su xanta. Voilà, on passe un grand bonjour à tous les auditeurs de Dambe FM à cette heure-là qui sont à l'écoute. Comme mes partenaires l'ont dit, voilà, on vous ramène une nouvelle émission, une nouvelle émission féministe, voilà, qui est là pour les femmes et pour parler de la femme dans tous les domaines. Comme maman l'a dit, voilà, la femme violentée, la femme entrepreneuse et la femme dans tous les secteurs qu'on peut imaginer. Donc, on est là aujourd'hui, surtout pour commencer et démarrer l'émission par le 25 novembre dernier qui s'est passé, et qui consiste, ou je dirais, le 25 novembre, qui est la journée internationale de violence faite aux femmes. Donc, on a décidé, notre équipe, de démarrer par cette journée. Donc, si on parle du 25 novembre, on va vous rappeler ce que c'est déjà le 25 novembre. Ça a démarré du 25 novembre 1960. Il y a eu trois sœurs militantes antiracistes ont été emprisonnées, torturées violées, massacrées à la machette et exécutées. Donc, alors, depuis 1999, l'ONU a décidé de faire de cette journée une journée de sensibilisation aux violences faites aux femmes. Donc, le 25 novembre dernier, 2020, c'est la 21e journée internationale pour l'élimination des violences à l'égard des femmes. À ce jour, 87 femmes sont mortes depuis le début de l'année sous les coups de leur conjoint et ou ex-conjoint. Avec le confinement, les violences intrafamiliales ont augmenté de 30%. 30%, ça veut dire 93 000 femmes sont victimes de viol ou de tentatives de viol chaque année. Les Montreuilloises et Sécano-Dionysiennes, pardon, subissent elles aussi des violences sexistes ou sexuelles, et sexuelles, pardon. Et c'est ce que met en lumière l'observation départementale des viols envers les femmes de Saint-Denis depuis sa création en 2002. En 2019, ce sont 3391 plaintes pour violences qui étaient déposées dans les départements. Donc, on va passer la parole à Betty, qui va nous expliquer un peu. À Didi. À Didi, pardon, à Didi Diawara, et qui va nous expliquer un peu en soninké tout le texte que je viens de vous parler concernant les violences. La journée du 25 et les violences faites aux femmes. Aywa, n maremu, hari bi na bugu na xa kuɲi, o ga kota kebe di lenki, ke ni le 4 décembre 2020, o na Montreuil taxe ɲa di. N ke toxo ni Didi Diawara, n golli hôpital ndi Templiers Siné, donc n golli maternité gynécologie, a do service gabe. Donc, équipe be ga yere lenki, élu nu ŋa noxon di, travailleur social nu ŋa noxon di, a do militant nu ŋa noxon di pour na yaxarun dema, i ga gajaŋe be lenki, ke o ga gilli na émission be dabari lenki, c'est pour que na yaxarun digan xane na a sabatindi. Le 25 novembre 1960, yaxarunu sikki i di kari parce que i giri di haqqen batte. I haqqe ni mani, i di violé, na duguta ni kari. Gelli ken kota ya en 1990. O ni nda loi ntaxundi nanti ken kota, il faut éliminer la violence ke ni na toranŋe be ga yaxarun kamma, na ken bugu yaxarun kamma, pour que yaxarun na maxa katu, yaxarun na maxa na hobure ɲa yaxaren ŋa keta, ken nan xawa na xenpendi. Donc, o warini o mare ɲaxare, ken ga ni Mamadou Kouré, a ken ga Montreuil, a ken élunte ni, i da ken ga ra ken golle pour na yaxarun dema, ken golle o warini a wara ni discours ke xara, pour que o na katu hamuye kitana doxondi. Yo, 25 novembre be ga dangi, n da discours yo ga dabari, n ga ra, n ga kono, n ga koyini soro ŋa, tore be su ga yaxaru ku kamma. Yo, sasanti yaxarun cuwani, yaxaru be, a ga na ɲa yaxaru be kati ganti maxa, a ga na ɲa yaxaru be dingaranti maxa, yaxaru be i lampunto ŋa ni, i ga tini kubenu danŋa handicapé nu ŋa, yaxaru be fatanbinnu yaxaru, suran yaxaru, tubabunu ga tini kubenu danŋa racisé, ken ŋure ŋa ni yaxaru be an pate ŋa maxura. Yaxaru be an ga murnene wo, an ta murnene wo, an ɲinte ŋa sella ŋa, an ɲin duro ŋa di, an ni, an ga na ɲa yaxaru su, yaxaru su, o su, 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 ke be ga ra yaxarun cu kafu, ken ni na ɲa toxengo kamma. O su, su, su. Ken ŋa kamma, yaxaru be fongume, yaxaru be fo i maxa, yaxaru be fo ga nti maxa, o su, ken ŋa kamma, kun toxo su wo kamma. Kan toxoni ken ŋa, toxe be ga ni, i ga yaxarun katta, i ga xenno yaxarun ŋa, i ga yaxarun callindini, i ga yaxarun ŋa, i ga lemnaxun noxondi, i ga yaxindini fane. Kun toxe su, a ga na daga duna mumaŋa, xa wa kun toxe walla yaxaru ku kamma. Voilà, lenki wori ken digame a ko. O na munda, gelli xa ga ra wa yi xirindindini. Xa ga na la fi, o na nta xirindindini lenki. Ba, xa yan pi maxa. Voilà, o teni ke na tan. Yo, sasa ŋa digamen kinni Tanti Dawule. Awa, xoma a ga da mugu mama da digamun ko na a ga daga nanti toxe be ga yaxarun kamma. Nanti na yaxarne, na yaxi, na ɲi a sine ma majorité n kita, ken ga ni sino 18, ken kabante ɲa ni. Na lemine nan katayi na ɲi, awa, a ma hoyendi, a yime mi a kon kini, ken ga ni na li sallinde, ken kabante ɲa ni. Na yaxaren katu, ken kabante ɲa ni, na yaxare lanjaba, ken kabante ɲa ni. Toxe benu ga yaxarun kamma, o lahi lenki, o nora xella di hone na masala ken kamma, yaxaru, i yimenu na ri na bogu nanti ke émission ni i kuɲa émission ŋa. Émission ke giri ti mana be, Soninka yaxaru, o wa tu nanti digame nan xoti maxa. O wa tu xa nanti sehe nan xoti maxa, mais toranŋe ŋi kamma, bo an xa, an ga na ma an ga ten ko, Alla nta jarana. N pihe, n pihe, a ga na kiɲa ɲimme, a wa ɲaana n pi ŋa. Bo yaxaru ɲa n giri, depuis 1960 ŋa, na ke gajaŋe dabari. Bo yaxaren cu nan xawa na du ɲi ke noxondi. An patan bine wo, an patan xulle wo. Awa, an ɲa Soninke wo, an ɲa Bambara wo. Ma violence ŋa noxu su, violence ke ni mani, toranŋe ke wa yaxaren cu kamma. An tini an ta konno. Mais awa n kamma sasa, i da ho dabari nanti, lenki radio nu ŋa no, réseaux sociaux nu ŋa no, awa golli ɲaŋana nu ŋa no lenki, komi Mamadi Mendambe, komi Beti xa, à travers social ɲa ni, a do militant féministe nu ŋa no lenki, pour que na koya xa nanti, a xa ra wa sene, a xa maxa kuru, a xa toxe ke kamma. Donc, sasa kundu, o ku émission ke ni na yaxarun dema, Soninka yaxarun dema, boni ke wa xabilan cu di. Mais nan kuru an ga ten kamma, seren ta tu, Soninka yaxaru, lenki, o nta ɲaana nanti ke émission dabari pour que i ni yaxun bagandi ya. Mais hari o ra ga sehene pour que na toxo conseil n kini ya, nan toxo yarayinden kini ya, yarayi ke be ga sikki, bo i kun lawa baka toranŋe ke noxoni. Boni yaxaru benu ga kari lenki, yaxaru ɲa ni. Yo, an ti yaxaru be ga kari. Parce que sine ke noxondi. Yo, sine ke noxondi. Mama Doucouré hay ke. Yo, n pay Betty a tirindi. Betty, tu peux nous dire combien de femmes ont été tuées cette année, depuis le début de l'année ? Mani meni, combien ? Donc, à ce jour, on peut dire que 87 femmes sont mortes. 87 femmes. Depuis le début de l'année. Voilà. Depuis le début. 87, 87 yaxaru wa an bono. Sasa. En fait, ces 87% sont mortes depuis le début de l'année sous les coups de leur conjoint. C'est-à-dire, c'est des femmes qui ont été tuées parce qu'elles ont été victimes de violences. Et on se rend compte que avec le confinement, les choses s'aggravent et que la situation est de pire en pire. Et on lance vraiment un message à ces femmes-là en leur disant que vous êtes pas seules. Il y a des accompagnements possibles. Faut sortir de l'ombre, faut pas rester isolé. Que ce soit pas forcément les violences physiques, hein, il y a les violences psychiques, les violences verbales, c'est-à-dire les insultes lorsqu'on vous êtes dans un couple où il y a de la violence psychique, ça se manifeste par des, excusez-moi pour le terme, mais moi, en tout cas, sur le terrain, c'est ce qui m'est renvoyé par les personnes que j'accompagne. On traite la personne de salope, on lui prive de nourriture, on lui prive d'argent, on la prive d'argent plutôt. Il y a aussi la séquestration, une personne à qui on demande de pas sortir. Il y a l'exploitation aussi sexuelle et professionnelle des personnes, par exemple, qui ont signé un contrat. On leur disait, par exemple, vous allez travailler 10 heures et au final, ils travaillent 35 heures pour être payés avec un salaire misérable. Donc ça, c'est une forme de violence. Au-delà des violences physiques, les coups, les blessures, il y a aussi les violences psychiques, les insultes, mais il y a aussi surtout de la maltraitance. Et ça, c'est une forme de violence. Et il y a de l'accompagnement possible. Il y a le 3919 aussi, il faut le dire, en ce moment. Et avec le contexte de Covid, c'est vrai qu'il y a beaucoup de structures qui reçoivent pas tout de suite. En tout cas, il faut déjà, dans un premier temps, si vous subissez des violences, ne serait-ce que verbales, avant les coups, parce qu'il faut qu'on travaille sur la prévention, faut pas hésiter à appeler le 3919. Il y a des écoutants, des spécialistes qui peuvent vous apporter une écoute, qui peut vous soulager, vous rassurer. Ne restez pas seul avant que l'irréparable se produise, c'est-à-dire avant que la personne ne meure. Pour réduire les 87 on en est aujourd'hui, il faut vraiment dénoncer, il faut sortir de l'ombre. En tout cas, c'est le message que donne à ces femmes. On est là pour les accompagner, on est là pour les soutenir. Et il n'y a aucun motif, je dis bien aucun motif qui justifie une violence. Ça, c'est inadmissible. Voilà. Merci Betty, on va continuer avec les chiffres, mais avant ça, on va demander à Tanti Daoulé de nous traduire un petit peu en soninké. Aywa, a ga da Betty mugu, a ke ni travailleur social ɲa yi, a haga bogu na digamu benu koni nanti ni yaxare ɲa yi tonŋu. Mais nan toxo nan dunŋe, hi yugonu na ɲaxa xa ya xa na kuru ken kama. Confinement ke ma hi gabe arranger soron naxa nendi kanu noxondi. Donc, travailleur social nu ku benu ga nonŋa, a ga ra wa numéro yogo xilli a toxo ŋa ni, ke numéro toxo ni 3919. Na kona a ga daga ni, a ga na maxa dunŋe kayinden do lanjabande, ken peti yaxaren danbe. Bon, nan duguta na gena ho gana ɲaxa xa yi, a ga na dénoncer. Sado arno kisi, nimisen bica ke ɲa yi. Parce que nanti même hana hayba. Haga ma hayba, seren ta xa kisini. Voilà. Haga na kurayi. Kota yi nimise ŋarini ke noxondi. A na ɲi soron ga nta me munda, i nta xa me muɲini. Na hanta ya xa ga me torono. Goli ɲaŋananu ŋa yere lenki, travailleur social nu ŋa yere, médiateur social nu ŋa yere, élu nu ŋa yere, pour que na xa dema. O ku na yere pour que na kona xa daŋa ni ke toraŋe be ga xa kamma solution ŋa kite na yi. Mais a xa ga ma kiɲe goli ɲaŋananu ŋa na moxon koni nanti a ke an linke do, aywa, n ɲaxilema naxa, min xana lema naxa, a ɲa kayinde wo, a ɲa katunde wo, a ɲa digan xa bure wo, a ɲa hoyi humbe an ke ɲima wato an ɲonki ke lanta supportene, parce que a ro an gacendi, a ra an danbe noxondi. Na yaxaren ka moxon danbe yugoni ken to danbendi. Na yaxaren katu ken to danbendi. Ken kun su ni gani ay. Ma katunde ɲimen taxa xoto ma nan duguta na yaxaren laga an taxa hari baka nan kiɲe yere do yere a xa na ti yaxaren na maxa bogu ou bien na hotu an xa na jamane ke be noxondi. Fo ke an nan bogu, an nan xara, an na évoluer. Bon, évoluer nde wureni nan daga kane hone. Donc, sasa numéro yugo wa no ŋa 3919 ŋa sage na yi. Ho gana a ga kita, a ga ra wa ke numéro xilli. Ke na yere a ga demande ɲa kama. Na a ga dema yaxarun demande. Donc, o ŋa montra yi lenki lenki. Yaxarin gabe wa Soninka, yaxarin gabe wa yere, Bambara yaxarin gabe wa yere, Afrique yaxarin gabe wa yere. Bon, a su da, hoya dabari, structure yo ya dabari pour que i ga yaxarun demana. Mamadou Kere na yere lenki, a di équipe. Je voulais juste que tu rajoutes, Didi, que le 3919, c'est gratuit en soninké, c'est anonyme, il y a de la confidentialité, et que les personnes qui appellent, qu'elles se rassurent qu'elles ne seront pas dénoncées, qu'elles seront protégées, et il n'y a pas de souci là-dessus. J'aimerais juste que tu insistes là-dessus, la nécessité de dire on est tenu au secret. Tanti Daouli. Wala Adama, ani fo ko, o gida ɲigo. Yo, comme ɲamul, comme Betty gi leqi nox ke be rek. Yo. Yo, na yaxaru ku ni simanda nono ŋa. A ga leqi viol ke be xibare ŋa. Yimani xa ni viol? Voilà, viol ŋa a ni yata comme a ger ko moxo be. An na timmando yaxare ŋa n coxu. A na ɲi yaxare ke a mu duŋe. Donc, a gem duŋe, ke ɲa wandi yaxare, wala a ɲimi me propre yaqe ke, wala o ga digamunu yaxaru ɲa xamma, a ɲimme kine ke, kota be an ga na ti yimman karaŋa, wala lanti saxa. A ma fatanta a na an porse gatin mi da ŋa n coxu. Parce que a ga na an porse su, ay comme a di a da an violé ya, surtout ga na ɲi a ga na, Bon, waxatini ɲogoni yaxare ŋa, kine ŋa na ti mida ga n coxu, yo, a ra yi walla kine ke xalle ŋa na ɲamili ŋo da ŋa. Même ke ɲime, c'est une violence. Ke ɲime ni violence ɲa. Mais ke be yimme geni viol ŋa, ken ni ya na yaxaren kitu la falle, an nan ti mangan ni soxundi ya ta, a bara, donc ken ke viol ɲa ni, har ga na ɲa an kini yimma geni. Viol ɲa ni, yaxarun ŋa i na ken tu. Voilà. Yo, i ti mani me na, i ti wujunu mani me. I ti 70 do sikko, wujunu, 70 wujine do sikko. 70 a do wujunu sikki. Voilà, 70 yaxare. Voilà, yaxare. Sine su. Voilà, sine su. I ni kuɲa violene, wala i na tentative de viol n xan mane. Voilà, i ga, i koriya tani, voilà, i na n porse, i na ti mida ŋa n coxu. Mais an ga na fungi sembe, an ga na bocitiya, donc ken ni tentative ɲa parce que a ma xa n kita. Voilà. Yo, ken viol, ko Betty da ko, a ti ko na soron viol. Est-ce que a ɲaana wande ya, wala i ga na viol nuku ku? Voilà, comme a ga ri ko moxo be, an ke ɲaxare, an danginte ŋa kille, wala xa ka ke yimme noxo ŋa, sere ra ya xenna ŋa a na n violé, a na ɲa an kini fe. Mais an kini yimme, an ga na bardan kota be, a ga na n porse nanti, a ga na n porse nan coxundi. Na ɲi a da n kitu ɲaran palle, donc a xa ni viol ɲa quoi, yaxaru i na yere famu. Voilà, i da ko ti soro 10 su ga na violé, soro ɲeri ku yaxare ku wa ken tu siri ŋa. Donc wande fiti, i ga na xenne yaxaru ko wande fe. Yaxaren la, a ga na kille noxondi, a ga terene kundu, i ga xenna yi, ke ŋa, c'est-à-dire, kuma gabu. An digame ke na tongono ta, ouais, a ga ri ko moxo be, an ga na soro be ni ga xenne yaxaru ŋa. An ga na ɲi soro 10 wutu noxu su, ɲeru ku, yaxaru ku i kamani tu. Voilà, ke ɲa ni. Voilà, i nti yaxaru ku da ŋa sanko quoi. C'est ça, ke ɲi me ani. Voilà. Ke ɲi me ani. Yo. Sasa, Betty, alors, est-ce que tu peux nous dire combien de plaintes pour violence ont été déposées en 2019 dans le 93 ? Dans le département de la Seine-Saint-Denis, en 2019, il y a eu 3391 plaintes pour violence qui étaient déposées dans le département de la Seine-Saint-Denis, c'est-à-dire le 93. Et Betty, alors parmi les violences, maintenant on parle de violences sexuelles, on parle de harcèlement de rue. Qu'est-ce que ça veut dire ? Bon, le harcèlement de rue, ça me fait sourire jaune parce que nous tous, presque, peut-être on l'a vécu, ne serait-ce qu'une fois dans notre vie. C'est quand, par exemple, vous êtes dans le bus, quelqu'un il vous fait un clin d'œil. Ça, c'est du harcèlement. Mais c'est agréable, ça, on se fait draguer, non ? Ouais, on se fait draguer, mais ça, justement, c'est ce qu'on dit. Oui, ça, on se fait draguer, mais non, parce que justement, on n'a rien demandé et des fois, on a envie d'être tranquille, tout simplement. Et là, tu as quelqu'un qui te fait des clins d'œil. Ou aussi, il y a eu pire, il y a aussi des gens où c'est une petite tapote dans les fesses aussi. Ça, c'est une forme de harcèlement. Il y a aussi, moi, ça, je l'ai vécu aussi dans le métro, quelqu'un qui vous regarde, qui sort la langue, qui vous fait des clins d'œil. Moi, je dis aux femmes, c'est vrai que c'est pas évident. Je comprends que ça doit être déroutant parce qu'on s'y attend pas. Moi, ça m'est arrivé et comment je l'ai réglé ? J'ai regardé le monsieur droit dans les yeux, je dis, il faut arrêter là. Stop. Et du coup, ça, il est parti, il est sorti du métro. Mais ça, c'est banalisé parce qu'on part du principe qu'on nous fait plaisir. Ben non, on n'a rien demandé. C'est pas marqué sur notre front, femme célibataire à vendre ou qui cherche mec. Non. Ça peut être une femme, tout simplement, qui a envie de passer son trajet tranquillement. Et ça aussi, c'est à dénoncer. Dans les écoles aussi, il y a les jeunes, les adolescents qui subissent aussi des harcèlements en classe, les moqueries. T'es moche, t'es gros, t'es une salope, excusez-moi, hein, mais c'est les mots qu'on entend et les gens, ils rigolent. Et quand je vois des posts, et ce qui me met plus en rogne, c'est quand on voit sur Facebook des cas comme ça, les gens, ils font des commentaires, des blagues là-dessus et ils l'envoient. Ça aussi, faut pas relayer ces informations, faut les combattre. Parce qu'il y a des jeunes hommes, on a vu aussi des faits divers où des enfants qui ont été harcelés à l'école parce que t'es nul, t'es moche, t'es gros, et il y a eu des suicides. Il y a eu des suicides. Et il y a aussi ce qu'on appelle le cyberharcèlement. C'est-à-dire que sur Internet, c'est pour ça, d'où l'intérêt. Moi, je fais un appel aux parents d'être vigilants. Et c'est vrai qu'on est à la tendance de la modernité, la nouvelle technologie, les tablettes. Bon, si mon enfant n'a pas de tablette, bon, il n'est pas in ou non. Faut être vigilant. Il y a des contrôles parentaux à mettre. Il faut regarder, il y a aussi les nouveaux sites TikTok. Les enfants aussi, on les surveille pas. Peut-être les parents aussi, ils sont un peu déroutés. Mais il y a des accompagnements possibles aussi, des associations qui interviennent sur ça. Et vraiment, faut être vigilant. Merci Betty. Alors, Tanti Daoulé va nous traduire tout ça. Merci. Awa, a ga da Betty mugu, travailleur social ke yani, a ken ga da kanu benu ga no ŋa, o na maxa kuru ken kamma, ken ni Adama da ko, nanti ti an ga da yaxare mundu, a ga ti dangani i tampi, i noxon ŋi wa tawo, ma ga da prétexte su koni, a ga na motif su koni nanti i ma lahi, an ga na forcer, an ga na jagoya, ken ni viol ɲa yi. O ku yaxaru lenki durango maxa lenki nanti o tampi, bo na koni, yugun dangani nanti vraiment i ga na a tu nanti hi yugonu wa no, an taxa wa na ken tengu yaxaren ŋa. Travailleur social ke da koni sasa kundu a ti nan bogu sellan ŋa, an ma ho tirindi, an ga terenne, i na toxo an payeni, nan toxo yaxon kebon sini maxa, nan toxo, nan siffler, nan ti pisi, ou bien nan duguta, nan koni, nan ti an parampareni, ou bien an ga do kebe rondi ken sereni. Ken su ni violence ɲa yi. Yaxare ma bogu yaxare noxondi, yaxare di. O kun ta tini yugun dangani, awa an doro ken de pene, ma gillene, ma woyentene. Adama, tongu ɲani ba? An de mi ken muku ba, i de mi Est-ce que an da wari yaxare ŋa, a ga gana nati, mais vraiment, an parampare ɲani lenki, ou bien, awa, an ma tu an konbon cite, ou bien an danginte, na xusa yaxaren katu i tin kammen ŋa. Ken su ni violence ɲa yi. Yugu ŋa nta tu, i na tu lenki nanti, hi gabe wa no ŋa, a ga maxa tengu yaxaru ŋa, a ga na yaxaru, a ga ni daro. Ken ga na giri no ŋa, nan kiɲe o remun xa yi, violence yugonu wa no ŋa, lemunu nta konno, a ga na xa remun korosi l'école nkanu noxondi. Bo na ra wa ɲaana, i ga na daga école ŋa, bo soro yugonu ra wa hi yugonu dabariya, ken ga ni i ga tini viol collectif ŋa, joxenu noxondi, lemine nta ho konno, a wara ni saxu konpen noxondi, a wa wunu be, a ma lay dagana l'école ŋa, a ga na lemunun korosi. Bo na i téléphone xa ni, na xun korosi. Bo téléphone kun noxondi kundu, sasa kundu, surtout modu be ga bogu réseaux sociaux kama, i ga tini TikTok ke. Bo sasa kundu, lemunu ŋa, rona kama, i wa yiran dambu yugonu do londi na duguta na legel dambu yugonu dabarini. Bo contrôle parental ga nta kama. Mare, an ga ma an lemmen korosi su, a hay ɲaana yugo na daga a contacter, na lemmen bagandi nanti ti i me ɲange ɲani, ku ɲugonu dabari, nanti an na li yere o warini ho yugo kinanga, na ɲi gareni, i dan lemme lawa dangeni. Donc, travail social ke da ka gabe koni, nanti o no remun korosi. O ku yaxaru yimenu, ka ne o ku yi. I ga na ti o lemine éducation, ken ni na leminen korosi. O ku benu ga ni yimme, o ntaxa wa, i no, o ku harceler, harceler ni mani, nan toxo na digamu kono dangani hi be ga sikki, o ga nexe duyi. Na ɲa comme o kunu yaxare ɲa yi, waxati be ga linga ndagane, a ga na hi ɲangoyi, o ntaxa ho kono, parce que o ni yaxare ɲa yi. O lahi ke ɲa gajangen dabarini lenki, na yaxarun duran koni dangani, o le yaxarun duran koni dangani, violence gabe be ga no ŋa, mais ken bane hiti. Ŋarini digamen tenkundi toujours Mama Doucouré, ken ga ni féministe ŋa ga vraiment combat dabarini montre noxondi, pour na yaxarun dema moxon be. Voilà. Ɲi fonne a kapay na tu yaxaru ku i ga tora be di, parce que sodon na maxa simma ti o ga kebe konno, o na konno kundu a tan. A toxo, n gida ɲugo Adama Seck. Yaxarun yogonu, i daga Bastille. I ga daga Bastille, i daga taxu escalinu be ga Bastille, xa batu. Escalinu, voilà. I daga taxunu ŋa. Yugo su ga na dangi, i na ti, an ken parampare ɲaane, an tinkanbu ku siru ɲaane, an ke ŋa, an tere moxo ke a na liŋinda ŋa, i gi daga geni. Yaxarunu. Yaxaru ku. Han? A na sima i da mani ko yugu ku. A na sima a liŋi danga, a liŋi danga wala a ma liŋi danga? An ti liŋoni da. A ma liŋi danga. Ouais. I butu, i ga yaxaru ku kana, i ga yaxaru ku ɲaana moxon dambe su. Donc yaxaru ku i xusati, voilà, o ku kota su. A ga na ke a ɲono ke. Voilà, o ku na ke ɲa. N ke ra nta ro no metrondi lenki, sere ga ma fo ɲaŋa. Kota su, kota su, kota su. A muxunte ŋa ni. Voilà, sasa yaxare ku i da ke ɲa hayba. Donc, Alla fe sefene harcèlement ke karanya. Yo. Oui. Ouais, parce que harcèlement, a kifin violence ni ya. Beti ger ko moxo be, a dambe nge be ɲan. Warne na yaxaren rage killenga na ɲan totu. An da ra i baka tonŋu ɲan. Ganninga, dragandenga, an to maxa harcèlement. Xa o yi tu xa, an de sere gebe draguer, a kamanga, am lingo, an ga digamu beni kon pour an na kamanga, an da na metu, inti digamu kunti lingo ntanga. Wala harcèlement tani yeyi, bon, an na serenga, an na sommen kota. An na sommen ko, an ga tu nanti ken momana, an na bara kamanga la, kota su, manga tangayi, waxati waxati ni su, an ga tele, an ga kamanga, an ga sommun ko ŋa danga, i ga bitana, wala ke suna harcèlement. Nke hay an digame ke, awa ko an ga na ti, yaxare ke an ti me liŋeni. Est-ce que a da na ta koli ke a mara yi pour que an ke na ti a ti me liŋeni? Awa, en ma tu an turu moxo, an tere moxon cireni. Ou bien an ma tu an ga da ke hoyeloni, sexy ɲani. Est-ce que o ku da, o da rondi ku ɲa xane ma? Hari a kama tinduro ɲa ga terene, an taxawa, na kama, na digama dangani, parce que a ma rondi tanga, o na jamane ke be di, lenki hi gabe a wa nonga, i da wara dangini après, a halle daga ɲa viol ŋa. C'est pour ça, pour que na maxa xempera dangi. I ga da loi nu bagandi, an ga na ku me dambu dabari su, an na to an lo viol nu ya noxondi, a do violence nu ya noxondi. Voilà. Digame ŋa ke di, comportement ŋa ke noxondi. Donc, yaxarun taxawa, parce que o ni yaxaru yi, ke be ga liŋa an dangani, an danginta an na ken kono dangani. Hari nanti ti an bi soron sireni, an ma droit, parce que a ma rondi tanga. An ta kamantu. Ke ni na sere poyindi na sere tala noxondi, yaxarun noxondi. Donc, sasa kundu, o wa digamen tenkundi mamayi. Yo. Yo, là, on est en train de continuer un peu sur le harcèlement de rue. Donc, j'ai donné un exemple de harcèlement de rue. Donc, c'était une action militante de femmes militantes parisiennes qui se sont mises sur les marches de la Bastille. Et tous les hommes qui passaient, elles les draguaient, elles faisaient des commentaires sur leur physique. T'as des belles fesses, j'aime bien ta démarche, voilà, elles faisaient des signes, elles draguaient, comme on appelle ça, la drague lourde. Et on s'imaginait que, bah, les hommes seraient contents, comme on pense. Non, ils étaient outrés, offusqués et choqués. Et ça, c'était pour montrer un peu à la population que c'est ce qu'on vit tous les jours. C'est une mise en scène tous les jours. C'est pour ça, a ga na yaxarun respecter. Bon, sansi be goyi, n da sima, o ku soninka yugu masaxa i jikku ŋa ni. Xabar gena i yugonu jikku ŋa ni, in xawa i na wara. Non, mais problème ke ni a mundi ɲaana, quoi. C'est des choses qui se font en cachette et en catimini. Et si une femme vous dit, je me fais harceler, on a du mal à le croire parce que ces hommes-là, ils ne s'exposent pas. Et Betty, comme me l'a dit tout à l'heure, elle me dit, quelqu'un fait ça dans le métro, bah, je lui dis, là, tu arrêtes. Et donc, la personne, elle est en porte-à-faux et c'est elle qui a honte. La honte change de camp parce qu'en général, quand nous, on se fait draguer de cette manière, j'aime pas le mot draguer parce que c'est plus que de la drague, quand on se fait harceler de cette manière-là, eh ben là, c'est nous qui avons honte presque. Alors que non, c'est celui qui fait du mal, c'est Ke ɲa xawa yaxunu. Voilà. Sere be ga da an payi na ɲa komi i warini an poyindini na koy nanti an tungiya, n da sima a kama nda manque de respect liti. Parce que moxo tananu ŋa di, an na yaxare, an na koy nanta a tunga, mais jama noxondi, an na toxo yaxun pelekene, maxa an na toxo na koy na yugonu carrément métro noxondi, i ni i yugaxu ke i me nari, i na du susanga. I na du susanga. Ken xa, yala o ra watini Betty tirindi gena i ken peti harcèlement ŋa, ken ni mani, ou bien ken toxo ni mani, Betty? Alla ga kono. Betty, en fait, elle demande, voilà, les personnes qui sont dans le métro aussi, qui se frottent, qui se, voilà. Voilà. Donc, bah, je te passe la parole et puis tu rajoutes un peu ce que tu voulais dire sur les tablettes. Oui, ça arrive, ce qu'on appelle les frotteurs, ou je sais pas comment on les appelle, c'est comme ça, ouais. Dans le métro. Et des fois, je vois des fois les policiers les courser, et ça arrive, hein, des gens qui sont malades et qui, c'est leur boulot, ils se passent dans les métros, ils se frottent contre les gens. Ça peut arriver aussi dans le bus. Et c'est vrai que, et ce qui m'indigne, en fait, c'est la, je dirais la complicité des gens. C'est le fait, l'indifférence des gens. Comme tu disais, je te rejoins, maman, parce que des fois, tu as l'impression que c'est toi qui es fautive, alors que c'est toi la victime, parce que l'autre, le regard de l'autre, il est jugeant. Le regard de l'autre, en fait, ils sont passifs, il n'y a pas d'aide, il n'y a pas de soutien, et les gens se sentent seuls. J'ai vu des rares fois où les gens intervenaient, on se sent très, très seul, et ça, c'est aberrant, et qu'il faut que les gens aussi, quand ils sont présents ou ils assistent à ce genre d'harcèlement, il faut que les gens aussi soient solidaires. Il faut que les gens aussi puissent soutenir la personne qui est en difficulté, parce que ça va moins encourager ces gens-là qui font ces pratiques. Et c'est important qu'on soit solidaires, qu'on se soutienne, qu'on soit homme, femme ou je ne sais quoi. Mais en tout cas, c'est important. Et je voulais aussi rajouter, parce qu'on parle de violence toute forme, que ce soit du harcèlement, que ce soit des violences sexuelles, des violences faites aux femmes. Et je vais revenir sur le numéro 3919 si vous êtes victime de violences, quel qu'il soit, c'est-à-dire violence psychique, physique, des coups ou des paroles blessantes, répétitives. Voilà, quand ça devient pesant, vous pouvez pas, il y a le 3919, faut pas hésiter à appeler. C'est gratuit, c'est anonyme, il y a des écoutants spécialisés qui vont vous aider, vous soutenir et vous dire comment vous orienter, quels sont les dispositifs qui existent, parce qu'on n'aura pas le temps de tous les développer. Aussi, je voulais rajouter le 17 en cas de danger, c'est la police ou la gendarmerie. Si vraiment vous êtes en danger imminent, c'est-à-dire présent, il faut appeler et là, il y aura peut-être l'intervention des policiers. Moi, ça m'est arrivé dans la pratique professionnelle qu'on fasse intervenir les flics, les policiers, parce que là, il y avait danger et le monsieur, on pouvait pas le contenir. Et il y a des choses qui se font, il y a des enquêtes, il y a plein de choses. Donc, faut vraiment pas hésiter. Et pour finir, je voulais rajouter aussi la violence faite aux enfants à travers les tablettes. Tout à l'heure, Didi l'a dit, il faut que les parents se... Voilà, je sais que la tablette, même au travail, j'en parle, c'est très facile. Parce que tu as un enfant qui bouge, les enfants, ils bougent, ils sautillent, et voilà. Et voilà, quand ils prennent beaucoup de place, on est débordé, on a beaucoup de choses à faire. Ça pleure, ça sautille, ça bougeotte, et c'est ça un enfant, c'est ça être enfant. Et c'est la facilité de lui mettre la tablette et il est tranquille, il ne bouge plus, il regarde des images qu'on ne contrôle pas. Des fois, il y a les publicités sur YouTube. Peut-être qu'il y a des images très, très violentes. Et l'enfant, s'il n'y a pas le regard du parent pour diriger ce que l'enfant regarde, ça devient catastrophique. Et là, on produit des enfants qui vont avoir des difficultés pour communiquer. Le langage va venir tardivement. Des enfants, entre guillemets, autistes, parce qu'au lieu de communiquer avec les enfants, c'est la tablette qui est le, je sais pas, qui est le moteur et Voilà. Le médiateur. Voilà, le médiateur et l'interface. Et ça, c'est un danger. On le voit de plus en plus. Donc, je dis attention, attention. Et Didi, j'aimerais bien que Didi traduise en soninké, parce que là. Awa. Mara ya, o na daga yi hari bi ke, bera daga bera ɲa yi. Travail social, ke ŋa ni o mara ɲaxare bitinga, a ti ti ila kebe kono na xotondi. Nanti, ho gana ga kita ga na tu nanti, c'est pas normal. Sere ga susa ga i métro noxondi. A ga gana tu nanti, a ga na toxo sere tana hayi, ma ga na kama hayi na koy, nanti a ga kebe ɲana, an ta linga ndangani. An ta linga ndangani. Bon, keni, a ga gana problème su kita ga ra wa 3919 xilli. Na koy nanti ho, toxe yigo wa ga kama, ma toranŋe yigo wa ga kama. A ɲa métro noxondi wo, a ɲa sella ɲa, a ɲa ga ka yimme noxondi wo. A ga na ke numéro, a ga na ke numéro 3919. Donc, ken ga na giri no ŋa, na kiɲe lemunu ŋa, a ga na xa remun korosi. A ga na xa remun korosi, parce que tablette ke be ga, a ga ga kini lemunu ku, pour que a ga na tuma. A ga kunta ko a hayini. Lemunu ku ga ra wa ɲaana, i do soro yigonu ra wa ɲaana contact ya. I ra ga hinu image yigonu koyini ya. Lemunu nta sehene. Donc, ken la warandini ti na wutu, Vas-y, continue. Na wutu, 3 ans, c'est quoi ? Pas avant 3 ans. En fait, ceux qui ont créé les tableaux, les tablettes ou écrans, ils disent pas avant 3 ans. C'est-à-dire que ceux qui ont été à l'origine de ces tablettes, ils le donnent même pas à leurs enfants. Tonŋu ɲa ni ken ŋa, n da ke ɲa koni, Mama do Adama lenki, a do Beti, o ga ri lenki, o émission hana ɲa ni lenki. O wa kama na koni, o ga yere mana be, mana ke ni nanti yaxare, a ɲa lemine wo, a ɲa xinse wo. Hi yogoni wa ɲaana, o maxa duŋe ya violence ŋa ke ŋa. Donc sasa, Beti ga da ke be ko, a ti tablette ke, a maxa kini lemine, ti a pas avant 3 ans, non. Sere benu ga hari tablette ke dabari Bill Gates nu ku kundu, i remun nta tablette payini. Donc, o no remun korosi, o da i korosi na hay, i ga ke be hayini, gena i hay ho gani. Donc, na kona ga dangani nanti émission ke bogu, na toranŋe be ga ga kamma, nanti solution ŋa yi. 39 19, ke ŋa yere. Sen sendeni noxondi, Mama Dukere, a ke ni féministe ɲa, i da élu da wara mairie ŋa, a ga ra wa a xilli pour que a na toranŋe be ga ga kamma, a ra wa ga demana. Beti ni ke ŋa, Adama ni ke ŋa, a wa n ke Didi Jawara ga yere, ŋa yaxarun xaranŋundini, donc, alphabétisation ŋa, o su wa yere na yaxarun dema. Ŋa digamen tenkuno, o mare ɲugo ke, a ga na ga la ɲugo kapaye, ke ŋa ni Adama yi. Yo, toujours kundu ɲa ni o yi dome mare Musoniko. Voilà, Didi ga giri kebe ko waca. Yo, ay comme nunu ɲa talantoŋonden ta, xa na tu nanti tablette ni ku be ni xa gi kini lomnu ku pour xa nan kata xa xajuni ndeberini. Yo, a digame ŋa are xotondu non xamma sirin xamene. Worni tablette ni ku be ni ga lomnu ku maxa. Yo, ay comme tablette ni ku i connectanto ni internet ya directement. Donc, xa ga na i bane do tablette ni ku bane toxo, ay comme tanni, tablette ni ku, lomnu ku i ra yi rono siti ndamben cu, i ga telle, lomnu ku i ra yi rono siti ndamben cu ya, i ga telle fayindi siti ni ku noxo. Donc, ke yani, tablette ni ku, ke yani, ke Beti geri ko moxo be. Soro be ni ga tablette ni ku deberini. Iyo ke. I meni, i nta xara duŋene tablette ni ku kini i romu be ni gemu, sino kerege kita. Yawo. Voilà, donc an ke i nta kini ya lew lew yimme. Voilà, parce que i tu bon, i ga na kini ya, i ri fo bure ya wutu, i ga ri kini lomnu ku wa, i ga ri lomnu ku kitu ŋa. Oui. Voilà. Mais, o ku, o ga na ro fofo su ya, o nti xempa tuye. Voilà. Adama, a do, digamen de honde, o ku yaxaru wa na ka noxoni, ku nta yere na gaba. Donc, a ɲi me simende, o ku sarano yaxaru, o an xawa na ken korosi siri. Voilà. Parce que lemine ŋa ga na bugu l'école ŋa, a ga na yanqi, an ga da yiganden kinayi, an na wara an daga, nan daga i devoir dabari, na ken korosi. Mais an ke ŋa na lahi tumana, ma lahi an telen payini. Nanti an ga garan sumun payini de, an ga jarun payini, c'est bien. Mais an ga da lemme ke wara ro i kompen noxondi. Awa ke be hayini an ke ɲaxen ta ke ŋa, an ta ken korosini. Ken lini ti mani, ken lini ti danger xoray. Donc c'est pour ça o ga tini yaxaru i na lemunun korosi. Awa, lemunun xa be nu ga ni tablette ŋi maxa surtout, i na hay, i ga ke be hayini. Ke ɲa ni ŋa digame ke tinkondini. Parce que, je voulais juste rajouter par rapport à ce que tu dis, c'est vrai qu'on comprend que c'est pas évident, c'est pas facile ce qu'on disait tout à l'heure. On n'est pas là pour donner des leçons. On sait très bien que les enfants, ils mobilisent beaucoup, ça demande beaucoup de temps. Mais c'est vrai que plus on commence tôt, après ils deviennent addicts. Et il y a pas mal de structures. Il y a une structure vers le 14e qui opère justement les jeunes adolescents qui ont des problèmes au pouce parce que justement, ils utilisent tout le temps, à force d'être sur la tablette. Geste répété. Voilà, merci la Didi de la santé. Donc, du coup, faut faire vraiment gaffe par rapport à ça. Et quand je dis pas avant 3 ans, c'est un conseil, mais c'est vrai que c'est mieux si on, pas du tout, mais bon, on sait très bien que on essaie d'y aller progressivement. Parce que l'enfant, s'il est habitué aussi, il faut prendre du temps, trouver d'autres activités, d'autres centres d'intérêt. Et on dit pas que c'est facile, mais bon, il faut qu'on fasse un peu de résistance par rapport à la technologie, qui n'est pas forcément de bon augure. C'est juste ça que je voulais dire. Adama digame nga maxa ke noxo ya nga lahi kebe kono. Oui, alors on va recentrer un peu sur le sujet et donc on va reprendre Adama qui est spécialiste sur les mutilations génitales féminines, donc qui est formateur dans ce domaine. Donc voilà, c'est assez rare pour qu'on le dise. Et donc, est-ce que tu veux nous en parler un petit peu ? Parce que c'est ta manière à toi de lutter contre les violences faites aux femmes. Oui, bon, pour les mutilations sexuelles génitales, voilà, on sait tous que c'est l'une des violences les plus graves. Une violence, c'est une violence. Il n'y en a pas une qui est normalement plus grave que l'autre. Mais quand je dis que ça fait trop de tort aux femmes, l'excision et les mutilations sexuelles, et ça a trop de conséquences sur la vie des femmes, sur la santé des femmes. Et voilà, les conséquences à long terme et à court terme. Il y a trop de maladies que les femmes subissent dans leur vie à cause de ça. Donc, moi, je crois que c'est juste un combat à mener pour et toutes les femmes et tous les hommes ensemble. Parce que même nous, les hommes, hein, on est concernés, hein. Nous, les hommes, ça nous concerne directement. Et il y en a beaucoup qui croient que ça nous concerne indirectement, mais ça nous concerne directement. Parce qu'on a tous perdu des sœurs à cause de ça. Voilà, on a tous perdu des femmes à cause de ça. Donc, ke mama ga giri diganta be tirindindi ŋa, ken ni yaxaru ku sunnande ɲa. Voilà, nanti ndi sunnande ke ndi ya formation deberi, tonŋu ɲani. Sunnande ŋa, ay comme ta fuwani, o duna, o bire ke noxon lenki, o nan patanta, o suno kitu ɲa kinimeya, na bogu dunayi quoi. Voilà, parce que sunnande ke a ga tora be kiɲani yaxaru ŋa, a gebe, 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 a gebe ɲani. Voilà, yaxaru ku keta a ra ɲana kota tana. O do ken nari, yo, o nari a digamu, o nari o suna masala ŋa kamma. Yo, ken ta mama ŋeɲamul na kebe ko. Yo, yo, yo. Yo ŋa fonne kapay, parce que an da fo ko anti yaxarun cuwani, hay yaxaru be i ga nti sallindini. Tant que sallinde ke wadi, o yimme noxa, a na xoy i kiɲoxa ya. I kiɲo ya moxo tana xa, parce que o na simana ti sallinde ŋa, a na o ku bana banŋe, Afrique wala Égypte. Mais o ga na fay siriŋa, hay tubabunu ku, kara yogo, sallinde ŋa yi. Bari hay, o ga na i livre nu be, i ga fate ŋa ɲana moxo, fate ke tagante ŋa ni moxo be, i ga na taga, yaxaren taga moxo nkoyini, i nta hay kello na yi, i ga kebe bakkay, i tini ken da ŋa mani didi, i ga na sallindi, i ga na yaxaren sallindi, i ga kebe bakkay, i ga tubabunu ga tini kebe da ŋa clitoris, i nta hay ke, yaxaren punce. Voilà, yaxaren punce ŋa, i nta xa rono, biti yaxa doxi guli. I nta xa kello no, ke ɲani, hunce ɲani. Yo, hunce ɲani. I nta xa a rono livre nu ku kamma, kitabu nu ku kamma. Yo, ke ɲani, donc ce que je disais, on parle de l'excision, en général, on le situe en Afrique de l'Ouest ou dans la Corne de l'Afrique, et cetera. C'est vrai que physiquement, on enlève un organe. Mais quelque part, on est toutes excisées, qu'on soit européenne, et que tant que l'excision existe dans une partie du monde, comme toutes les violences d'ailleurs, elle existe pour nous toutes. Et donc, toutes, on devrait se battre contre ça. Et elle existait en Europe, elle existe aussi mentalement, puisque même dans nos livres de biologie, il y a que très récemment où on dessine le clitoris en entier. Voilà, donc ça fait partie de ces violences-là. On va rapidement résumer, redonner la parole à Didi qui va nous retraduire un petit peu tout ça. Et puis voilà, et puis avant de rendre l'antenne. Awa, saro o bica digame ke na a tenkundi, o mareɲugo ke ŋa ni Adama yi, a da koni nanti i ke wa yere yaxarun demande ɲa xane maxa, donc o ga da yugu bane kita. Ke ŋa ka hoyi pour sallinde, o na koyi nanti hari bi hinu ŋarani changer. Parce que a koyi nanti sallinde ke a toranŋe be ga gabe ɲani dinanta, xeeri be ga di. Na koyi Gambia wo, Sénégal, Mauritanie, Mali. Ke kundu o n xawa na ke sallinde na tenkundi. Na xa suntayi. Yugu nda hamu, o da wari nanti a nta kitabe noxondi, boni arabe nu ku yimenu, i ku ma salli. Mais an ga kiɲe yaxarin bane, an kiɲa suyi. Sasa kundu, lenki o da généralité ɲa koni, o warini kota kutunŋa, jumari, o na sujet nu ŋutu, o na dossier par dossier, o ni wutu, o na seyi kamma. Lenki niya, o ri na koya xay nanti, o wa montre noxondi, 93 noxondi. Montre 70% de Maliens ŋa montre noxondi. Deuxième ville ou troisième ville de Mali. Donc, yaxaru o na daxa yi, awa, o wa xa dangani, hari bi, o ga na antenne ŋuɲi, kebe ga toranŋe, kebe ga xa kamma, o na kahi, o raga baka xa maxa. Donc, ŋa digamen tenkundini, travail social ŋa, Didi Jawara, nke wa baka digame ŋa yere. Awa, na ta xa dana xa, salam alaikum. Merci. Yo, comme o gida ɲaxare Didi Jawara gere ko moxo be, ni siman lenki yani o ta fana ŋa o do ke émission na li kataxaya, émission Kurumba. Yo lenki o gere kebe deberta, ay comme o geri i gatini, tibabuni gatini fumbe dang violence. Yo, o da a yalli kataxaya en global. Worni fini toxi yime o muri noxonŋa. Fu be ga tangana lemna ɲexundenŋa, maxa lemnu ku forcé niro yoxunŋa. Yirigin bane, o jamanu ku o gere mugu nanti le ɲaxarun tugunnu beni do dukeri. Pour i gi forcé na niro yoxunŋa. Ay naxato bakka ma karago. Donc, o do kusurin kataxaya, o digarin masala, o do xa kun auditeur ni, o do xa ga masala ŋa, yo lenki ay comme waxati lamane an toxo maxa pour antenne ke o ga a sagana, Radio Dambe FM ya, yo o na digamen kine o gida ɲaxaru kuya, Mama Doucouré, yo digame ŋa maxa ya ŋa kebe kape. Alors, vous étiez sur Esprit de femme. C'est notre première émission. On est très, très contente d'avoir présenté cette émission. Et donc là, on a essayé de faire un petit peu le tour des violences faites aux femmes. On les approfondira une par une dans de prochaines émissions. Donc là, c'est pour vous donner un peu un état d'esprit, notre état d'esprit, l'esprit de femme. Et voilà, donc je remercie tout le monde. Je remercie Adama Seck, je remercie Betty, je remercie notre cher Malé Touré, je remercie la radio qui nous héberge, Dambe FM, dirigée par Gakou, monsieur Gakou, Yaya Gakou. Voilà, et Tanti Daoulé, et bien sûr Betty, j'ai parlé de toi, Betty. Non. Oh, Betty, et notre légendaire Betty. Oui, oui, Betty, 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 qui nous a donné beaucoup d'informations, voilà, beaucoup de conseils. Et on compte sur toi, Betty, pour les prochaines émissions sur ces, voilà, sur toute cette documentation. Est-ce que là, ouais, yaxarun ku ɲini ba? Voilà, donc, Pour finir. Voilà. Donc on va clôturer là. Ouais. Juste, je clôture. Yo, o fay dugutana émission ke. Voilà, o wa dugutana, sasa, o fana ɲani ke, o émission ke be toxo ŋa ni Esprit de femme. Donc, ŋa Soninkoncu kuɲini, ŋa Jawarankoncu kuɲini, ŋa Bokojenkoncu kuɲini, ŋa Bafulabenkoncu kuɲini, Voilà. Ŋa Soninke ŋa Jamane su. Nke wa Soninkara kuɲini, Soninkara kafon kuɲini. Nga baka, nga La Voix des Femmes Soninko, nga baka ni kuɲi, nga Force Féminine kuɲini, nga baka na proposition ni solution. A do Soninke, do Soninkan kamun kana, nga baka na xa su kuɲi, a xa na xa mara ɲaxare kini Jawara. Depuis Montreuil. Chez Esprit de Femme, il y a que des solutions.